Jingkah pha eimusah hat chungnung Pathen thangvah in um hen. Hallelujah. Amen. Hello. Pathen vahchoi la nasa khom kit tau hite, ding thei chan na ding u hite. Kama a lui gal a khopi nom chu. Hello, sir Ngam hung o. Ngam. Hello, hello. Hello, hello. Hello. Music suhtoh ngai hi, ko ngai tel chomkhat music suhtoh ngai. Ni me. Hello, hello. Ni me. Nim val, sounding ang sang val. Kama a lui gal a khopi nom chu. Hun ka ngah le khopi hoi chu. Ka ngah le khopi hoi chu. Lungdei jouse akim nau mu. Lungdei jouse akim nau mu. Mu ka nom gal dot chim mong e. O, chi la hiu chol nga lou ve. O, chi la hiu chol nga lou ve. Pakai hatna ginchan, khopi hoi jon. Pakai hatna ginchan, khopi hoi jon. Chu khopi nom lam chu jon jing u te. Khopi lam chu jon jing u te. Lhasam louvin che jing u te. Lhasam louvin che jing u te. Galmuna ding mun um lou he. Galmuna ding mun um lou. Pakai heng i lhun masang. Pakai heng i lhun masang se. O, chi la hiu chol nga lou ve. O, chi la hiu chol nga lou ve. Pakai hatna ginchan khopi hoi jon u te. Pakai hatna ginchan khopi hoi jon u te. Hetchen hileng o, vahchoi chim lou ding. Hetchen hileng o, vahchoi chim lou ding. Gal ginna a leng hijongle. Gal ginna a leng hijongle. Van mun loupi ka lhun teng le. Van mun loupi ka lhun teng le. Vahchoina la dai ngai lou ding. Dai ngai lou ding. O, chi la hiu chol nga lou ve. O, chi la hiu chol nga lou ve. Pakai hatna ginchan khopi hoi jon u te. Pakai hatna ginchan khopi hoi jon u te. O, van lhagao theng pen hung leng in lang. O, van lhagao theng pen hung leng in lang. Lunga sit kot hong kit in lang. Lunga sit kot hong kit in lang. Na gam nom a nei puilut in. Na gam nom a nei puilut in. Kipana kimlouna a chu. Kipana kimlouna a chu. O, chi la hiu chol nga lou ve. O, chi la hiu chol nga lou ve. Pakai hatna ginchan khopi hoi jon u te. Pakai hatna ginchan khopi hoi jon u te. Chu khopi nom lam chu jon jing u te. Chu khopi nom lam chu jon jing u te. Lhasam louvin che jing u te. Amen. Lhasam louvin che jing u te. Galmuna ding mun um lou he. Galmuna ding mun um. Pakai heng i lhun masang sen. Amen. O, chi la hiu chol nga lou ve. O, chi la hiu chol nga lou ve. Amen. Amen. Ni loupi hung lhun ding ni anai tai. Ni loupi hung lhun ding ni anai tai. Chamna lengpa le lhatsa gong deite. Thangvah sona khompi le bahcha thu. Eihin kou ding lhatsa gong deite. Gel jingin ni loupi. Masa dimin um un lang. Laltouna thenga ding dingin. Pakai natong cheh u hite. Hallelujah. Amen. Mipi ho jouse boncha na ding khom tau hite. Pakai na lhagao vin neipui jin lang, leimun lungdon kana gam hi. Hello. Pakai na lhagao vin neipui. Leimun lungdon kana gam hi. Lungdon kana gam hi. Lhatdamna kulpi sunga leng dingin. Lhatdamna kulpi sunga leng. Na mite pui jingin lang. O van gam a neipui jing. Thim le lungdonna jouvin. Eidou gal, sit gal kajo tei ding. Navah a chun leng tange. Pakai lhagao kakoma um. Kamao gamthip akimse toh. Leiset lungdon gim kathoh jou teng le. Kalen ding na gam a chu. O van gam a neipui jing. Thim le lungdonna jouvin. Eidou gal, sit gal kajo tei ding. Navah a chun leng tange. Pakai na lhagao vin neipui jin lang. Sang tamtah manna gam ahi. Mang louvin gamtheng chu neihuh tei jin. Pakai loupina gel in. O van gam a neipui jin. Thim le lungdonna jouvin. Eidou gal, sit gal kajo tei ding. Navah a chun leng tange. Lungdonna jouse kipah in nathoh. Genthei Lalpan panpin neitin. Thi gei jin lhagao vin neipui jin lang. Mun loupi hun masang se. O van gam a neipui jin. Thim le lungdonna jouvin. Eidou gal, sit gal kajo tei ding. Navah a chun leng tange. Pakai na lhagao vin neipui jin lang. Leimun lungdon kana gam hi. Lhatdamna kulpi sunga leng dingin. Na mite pui jingin lang. O van gam a neipui jin. Thim le lungdonna jouvin. Eidou gal, sit gal kajo tei ding. jouse. Phat jouse. Pakai aphai. Online a hung pang ho jouse, nikho pha. Kipa ume. Eiho lah a jong chim louva online a pang nalai jong i um uvin kipa ume na. Amun a hung ho jouse jong ibonchauvin nikho pha. Pakai aphai. Phat jousen. Hallelujah. Amen. Pathen phatna isei chim jou pouvin, avel vel in thangvahna ipeh uve. Tunia ikimanchahna diu chomcha in phongdoh inge kating. Taona eilamkaipeh diu hi Pastor Thangneo hung hi ding ahin. Pathen vahchoi lasa dinga hung kigo hi, akhatna a Nu Chongneo, Nu Chongboi, anina a Nu Chongpi, athumna a hi Nungah Vahsi, GMFDI hung hi ding ahi. Amaho lah a hi Nungah Vahsi hi ajou le Pastor Thangneo in phante ti phat phat lan kou dinga ikikhet diu hitan tin. Taona item khat le ni ina nei masang uvin Bible chang themkhat hin simdoh inge. Isaiah bung 55 chang 6 ma pat a chang 11 chan kahin sim ding ahi. Muthei a aum pet in Pakai chu holin, nailama aum pet in ama chu kouvun. Migilou chun achonna lampi dalha henlang, midihlouvin alunggel jouse gelda hen. Pakaiyin eihepi theina dingin, Pakai henga hung kile kit hen. I Pathen u henga chun. Ajeh chu Pakaiyin bulhingsetna angaidam ding ahije. Ijeh inem itile keima lunggel ho chu nangho lunggel ahipon, nangho lampi ho chu keima lampi ahipoi, tin Pakaiyin aseije. Ajeh chu leiset sanga van asan joh bang hin, keima lampi ho chu nangho lampi ho sangin asang jon. Chule kalunggel ho jong chu nangho lunggel ho sangin asang joi. Ijeh inem itile vana kona gotwi le buhbong ahung lhah a, kinungle kit louva leiset achap nouva, hamhing louhing dotsah thei a, alha a, muchitupa muchi akimusah a, ena kivahpa changlhah apeh banga, kakam sunga kona potdoh thucheng chu chuti ding ahin, hiche chu ahom kiva hung kile kit louhel ding, keiman kangaito chu abulhit teitei ding, keiman apanna dinga kasolpeh thila chu khangtou ding ahi. Athutheng simdoh nau, Pathen in phatthei boh peh u hen lang. Tunia Pakai o ja a, muthei a um pet na Pakai hol ho, kimu ho hi hampha uve. Pathen in tunia tahsanna a dingdet dinga eitem nau, ocheng ahin Pathen thangvahna eipeh uvin ahi. Ina taona diuva hin, amasapen in, ami manchah lhachate ho dingin jong, tunin avelin taona nageldoh kit u hitin, Pathen mipa jong, Pathen in damna le hatna, chihna, vaihom them theina pehna dingin Pathen henga taona neipeh kit u hite. Chule Pakai kouna o tahsan jouse, tahsanna hangsan tah a idindet jing theina diuvin, lhepna jat chom chom ho jeh a kisaboi louva, tahsanna a Pathen in lhagao meitei in nampi salvah dinga eingansena uva, inam pumpi uva muthim umnalai ho salvah dinga Pathen in eingansena uva dingdet thei dingin tahsanna a taona in ibonchauvin ana kigeldoh u hitin, ini tao diu ahi e. Chu hintin, hichenga ding chun taona nanei u hitin, taochaina hi Evangelist Pa Thenmang in eineipeh u le kipa um inte, taona nanei tau hite. Ngailutna dim ka Pau theng Pathen. Nangma vahchoi dia lom, thangvah dia lom nangma nahi Pakai. Tuni chana nangma ngailutna jal a, tunia jong hilai mun nangma neipuilut nau ho hi, Pakai ka ngaito teng le loupi kasauvin, avel vel in namin theng loupi kahin thangvah e. Tuni program jong phatthei neiboh uvin, nalhacha mangchan lang, Pakai kikhom mipi le online a pang ho jouse dinga, Pakai galjona hinkho kanei thei diuvin, nangma Lhagao Theng umpina kidang tah toh neikikhansah diu ngaichan, Nazareth Jesu Christa min katao nahi. Amen. Kipa umin tun Pathen vahchoi lasa dingin Nu Chongboi hung masan tin. Aman ahin sah chai chai le ahin jom pei dingin Nu Chongpi jong gonsa nam din kahin hetsah e, Pathen vahchoi lasa dingin amani ikou tauve. Pathen vahchoina a kahin sahdoh ding chu hile, Vannu Jahin Vah le jong leng ti la hin sa. Abul a chun. Vannoi jahin vah le jong. Vannoi jahin vah le jong leng. Chagate dia nu le pa nang, elbai le na kong chatmo te dia jong, damna olna eipeu nang bou nahi. Eituh jingin na khut jenin, meilha kang lou jenin, nitin nangma nei lamin Hepa, kahung kipe nangma angsunga. Leiset a hin kholjin kahi, chungleng va bangin galeng le, nopna umlou hi leiset a hin, Pakai gam nom kalhun masang se. Eituh jingin na khut jenin, meilha kang lou jenin, nitin nangma nei lamin Hepa, kahung kipe nangma angsunga. Dou ding melma atam leija, kadou gal Satan akon hin, hinlah kei lam a nahung pan le, iham eidou thei ding neipanpi le. Eituh jingin na khut jenin, meilha kang lou jenin, nitin nangma nei lamin Hepa, kahung kipe nangma angsunga. Bonchauva din Pathen phattheiboh peh tau. Kakipah in, tunia avela Pathen vahchoi kit dinga kamjih in, phat eipe ho chunga kipa thu kaseiyin, damna eipe Pathen kathangvah ahi. Ken kansah ding chu hile, Pakaiyin aseiye, genthei nikho ti kansah ding. Pakai chun asei e, genthei nikho keima henga hung tauvin. Ken nahuhdoh ingting nangin nei choi a ding ahi. Sopi le hinkho a ipi nagel kho em? Ken vang gospel kalung honpi e. Vana gou khol dinga Pakai chun eithupeh, kaldot jing u te i gou umna gam. Pakai panpi ngaicha i taona ho, aman i taonau eisanpeh te. Pakai thangvah u te, amin theng chu choi a jing ding. Sopi le hinkho a ipi nagel kho em? Ken vang gospel kalung honpi e. Vana gou khol dinga Pakai chun eithupeh, kaldot jing u te i gou umna gam. Chungvan Jerusalem kakaldot le, chima sang eicheng alen nau gam. Tun kal kangah lel ngei chung gam, nilhum louna gam nom. Sopi le hinkho a ipi nagel kho em? Ken vang gospel kalung honpi e. Vana gou khol dinga Pakai chun eithupeh, kaldot jing u te i gou umna gam. Vana gou khol dinga Pakai chun eithupeh, kaldot jing u te i gou umna gam. Pathen in asa jouse a ding phattheiboh tahen lang. Kipa umin, vahchoi la ngai tahtah Nu Chongboi le Nu Chongpia konin i ngailhauvin, amani jalin Pathen i thangvah uvin ahi. Taona item la ding Pastor Thangneo phat hung hi ding tan, nungah Vahsi ahin kou ding, aman jong nageldoh jing intin. Ama i limnau vetsahna le Pathen vahchoi lasa teni kipapinau vetsahna khut beh ha beh na beng u hite. Pathen lungsetna, Pathen kithopina chang puma aphat hin kilo dingin Pastor Thangneo hi kou tauve. Tahsa galsat, lhagao galsat, tahsa bou hilou, lhagao bou hilou, ani a. Tahsa lhagao galsat tahtah dinga Pathen eikou nau tuni nikho chan geiya, niseh a, taona a galsat jing thei a, eikoi uva i Pau Pathen thangvahna ipeuve. Hallelujah. Amen. Gideon jong Pakai in sepai 30000 lah in, sepai 300 bou Pathen alhenpeh in. Abraham jong sepai tamtah anei lah a Pakai in sepai 318 bou alhenpeh in. Atam jeh a gal jo ding hile, lhom jeh a gal lel ding hile, tunia eiho jong itam teng uleh gal ha jo a ijo ji diu, ilhom teng uleh gal hi ilel deh ji diu chu ahin. Lhom vang, tam vang ahipon, Pakai thupeh nit vanga gal hi kijo jo ahin. Gal jopa Pathen vanga gal jona hi kichang ahi ti hi. Tunia ipu lui jou Abraham Pakai in lengli lentah tah agajo a, asoppipa Lot gal hinga ahin kinungkai a, agahuhdoh a, Pathen gal jo kipana a, soma khat Pathen henga ana pen, Melchizedek thempu henga kipa maicham ana semin, ipu Gideon in jong Midian mite sepai alakh a sim gal jona chang tan, aman jong Pathen thangvahna kipana asemin, tunia eiho jong adeh deh a tahsa tah a gal, hiche gal indo nau, imelmau masa, Pathen in melma galmi ahin tildoh masa, Meitei te tahsa tah a Pakai in gal jona eiho eimusah uvin. Tunia eihon jong hiche gal jona la tuni chan geiya la asa jing thei a i um jeh uvin jong Pa Pathen thangvah kit uvin. Eiho nam lhomcha in hop thum soh hop khat ahi. Eiho nam hi hop thum a tamjo ahiuvin, amaho hi igalmi teu ahivanga Pakai in sakei ho chu atahsan eiho jal in Pathen in jucha joh asoh in, eiho joh jucha chu Pakai in sakei eisoh tauvin. Ahin letuh in, ahin bungbutun tan, tunia eihon jong gal masa jona ichanna pau hi nam sepai ho jeh ahipon, haosa ho jeh ahipon, houlhacha ho jeh ahipon, van Pathen avantil ho atildoh a gal eisatpeh uva gal eijopeh u ahi. Henge galmun a chun Pakai nam sepai ho jong, volunteer ho jong apat tah a, tahsa a kona imelma ten eitha diu, houva konin chun Pathen in amanchah phot u ana jang nai, ana dinpi nai. Amatah in avantil ho mangcha a, nam sepai, nam volunteer tamtah ana huhdoh jong chu ihenauve. Galmun a apat pat a manchah dinga ikisat laitah uvin jong Pathen amaho jong chu ana jang nauve. Ahinlah tunia eiho sepai ho sanga tamjo, Pathen in Pu PS le asepai sanga tamjo, Michael Vantil le asepai tamjo eikoipeh uve. Hallelujah. Galmun a hiche Vantil pipu Michael Vantil le asepai ho jal a tunia hi lungmong lhamong a ama ahou thei uva. Chujongle tuni chan geiya hi inampiu bit a i um u ahin. Avelin gal eisatpiu vantil theng ho chunga jong kipa thu isei uve. Pakai in eimanchahpeh lou hile, gal eisatpeh hile, amaho chu amanchah lou hile, tunia hi eimo thahatna nini jong ding jou pouvin ate ti hi. Pathen thahatna, avantil ho thahatna tuni chan idin jou hi ti hi. Avelin tu chunga tahsa jenga jong gal eisatpeh u avantil ho le tunia lailunga hung kiphongpa Pathen hi itih lai jong isuhmil thei u ahipoi ti hi igeldoh thahna diuva kahin sei hintin, taona item abanban in chalhah utin, tao dinga hung hiu toh kilhonin, ana tao phot u hitin, Pakai in koi ihiuvam, mihem cha ihiuvam, Kuki cha ihiuvam, Diabol cha ihiuvam, Leiset a nanu napa cha nahim, koi cha nahim, kiche tah in tuni in leiset leng cha jong kihilou. Leiset a milente, milalte cha jong ihilou. Chule mihaosa cha jong ihilou. Koi cha mong mong hiuvam ti photchetna in, cha tahbeh beh, koi cha mong mong hiu photchetna in tuchung gal a koimacha leiset a nu le pan jong ihuhhing jou tapouvin. Inam sung uva leng le lal hon jong khatcha ihuhdoh jou um tapon. Ahaosa hon jong khatcha in ahaosatna ihuhdoh jou u, pa haosapu haosapa khatcha umpoi. Tuchunga pa dihtah, thi theilou, bei theilou, eita eingailu jing u, cha hina dihtah eichan pau, hingjing hatchungnung Pathen cha hiu photchetna in, Pakai in kacha tin a-o tah in hung kou tauve. Hallelujah. Hiche pa tailou hi pa dang mong mong neilou ding ahi. Ama tailou pa dang mong mong sah ngai pon ahi. Hin Pakai Jesun leiya alen lai in jong, Juda te ana houna a chun, vannoiya miho pa mo sahsah ahiuvin atin. Tuchunga hi pa beichaga mong mong chu ihiuvin. Ipanpi diu koimacha umlou hel jeng ahi. Vana um laltouna toupa, pa khat seh bou chun tunia hi gal eisatpeh uva, alhavinga, dah hiuva Pakai in eikoi u ahi. Hiche pa tailou pa dang Kuki nampin akinei poi. Apa ahi photchetna in, toh ding kilom bangkhai jong akoi tapon, abon in eitohpeh uvin. Pa hina lungset in eitohpeh uvin, eihoupeh uvin, eivil un, eivengvit uvin ahi. Pa hina lungset in. Tunia, hingjing hatchungnung van laltouna toupan, acha mong mong hiu. Kuki cha jong hipouvin, Zomi cha jong hipouvin, Diabol cha jong hipouvin, mihem cha jong hipouve. Vanleng chate hitauve. Hallelujah. Hia tuchung gal hitichan kinei ta a, koiman eivil lou u. Ipau dihtah in eivil nauve. Hallelujah. Ipau in eivil lou uva ahile koi in eivil diu ham, ipi jeh inem? Ama a mong mong ihiuve. Pa cha mong mong hiu photchetna in, Pakai in a-o tah in kamchang tah in alhagao theng in eihung vil tauvin ahi. Vanleng cha hiu photchetna in, van gou lo ding, vana gou tonsotna, pa gou lo ding cha ihiu, vanleng leng cha ihiu photchetna in, eijan le ding u, eikithopi ding uvin Pakai in avantil ho jouse atildoh in eimanchahpeh tauve. Hallelujah. Van gou lo ding leng chate chu avantil hon ajan le jiu ahi. Tuni in, leiya um jong leu hen, ahing lai changa van mi ihiu photchetna in, van mite ihitauve, van mite toh chan kibang nei ihitauve ti photchetna in, photchetna lenpen kidang tah Pakai in jong ana seisa chu hitan, April 9, 2025 ningkum chun seitan, kelngoi ching ho, van mite ho toh, vantil ho toh jong kala sakhom din keiman kaphal pon, kelngoi ching ho jong chun. Ahin nangho nam vang ka-o ja dingin kiu hilouvin, van mite ho, vantil ho toh jong kavahchoi la sakhom din keiman kaphalpeh tauve. Hallelujah. Van le lei keiman kajopmatna nikho December 5, Pakai in eiphonpeh bang uvin, Pakai in, nathusim u hi van thusim toh kajopmat tan, nathusim u hi tuni April 9 hi nikho theng kiti ding ahi atin, hiche nikho chu hinna lekhabua namin u kijilutna nikho, nathusim u van thusim a kijilutna nikho, nathusim u hi van thusim a kajilutna nikho ahi tin Pakai in eiphonpeh tauve. Hallelujah. Ahing lai changa van mi hiu photchetna in, tuchung nunung pena Pakai in van mi ho lah a Pathen in ama min jal a thohgimna jouse ana thoh galkai a, thohna tincheng ana thoh a, gal ana jou Pathen mipa, Pathen mitheng solchah Paul chu Pakai in van mi ho toh chan kibang, ahing lai changa vanmi hu photchetna in, vanmite toh eikihoupi sah tauve. Hallelujah. Chu kalval a photchetna ding um talou hi. Vanmi mong mong ihiuve ti photchetna a, vanmite ho toh kihou thei koima nam aumpon ahi. Eiho nam bou ihiuve. Hin tuni hin, Thuphon nununga konin chun July 16 Thuphon dungjuiyin taokhomna hi ana nei utin, amasapen a taona akhatna dinga hin janlhah in jong kakimangcha khom uvin, lhachapun jong tilkhouna aneiyin, galsat tahtah, atahtah a galsat ihiuve ti hi thahbeh in kigeldoh ute ti bangin, hilai muna hi pung ni sunga thousuhlhahna ham, ahilouleh min vahchoi la asa nai ti meimei ham, min thu asei nai ti meimei ham, time pass a hung ihilou hi athahbeh in kigeldoh kit utin. Ajeh a kansei Gideon le sepai 300. Nam sunga damtah utin, mi lakh nga lakh sagi um tauvin inam sung uva. Hiche lah a niseh a mi 300 500 hilai bouva hi taona eihon phat inei thei u ahi. Akhutil nam thalheng a galsat kei tan, imu pumpum a gal kasat lou ding ahi ti kihet u ngai. Vantil gilou ho, lhagao bon a kiphon lai uvin, aseiuvin counseling a jong khun, mi ho khu Pathen thu lunglut tah a ngailouna ding uva, imut suna lhagao kapeh jiu ahi ti chu. Alung uva muchi alut kha diu khu katiu jin. Ijeh a keiho hin, ka imutsah jiuva, alunglutnau kalah mang jiuva, Pathen thu ngai theilouva kakoi jiu ahi ti. Tuna hilai mun a eihon galsat hi. Ipu Abraham jong eimut so kah a chu, maicham chu asuhboh kha a, asuhthang kha a, khang li sung ason apah hon, mi gam a gakhopem uva, soh a ga um u ahi. Hin tunin eiho jong maicham mei in tiu kal hi, idam uleh tulha hi kum thum lhinna ding ahung hi in, August 31, 2023 a kipat u hin. Tulha hi kum thum lhinna ding lha chu ahung hitai. Lalchom thou nante hijongle, tuna eiho jong anai dungjuia, i Pakai Jesu jong leiya alengin, amasapen gan an konga alumin, abana ni 40 agilkel laitah in Satan lhepmin aumin. Chea chun akichai poi, Juda te houhil jousen adem uvin adoudal uvin, amite hon jong abana Gethsemane hona ullongin, ti ullong leuvin ataovin ahi. Abana cross a jong chun ana thoh galkai in ahi. Gethsemane hona atao dede jong chun nomlou hel ahi. Satan toh kibu nei tapon, Gethsemane hona chu. Ama mihing hina, tahsa lunggel toh ama a kona lhepna toh kibu nei ta. Ni 40 ana ngol a Satan chu ajo ahi. Satan chu ajo ahitai. Patepna chu galkai ahitai. Ahivang Gethsemane hona chu ama mihing lunggot chun agenthei thoh ding pa le athoh ding pa chu ahet ahitan. Athoh ngapchat lou hel ahin. Ahin, Pa, kei lunglam, tahsa lam chun angap poi, ajou poi. Ki surrender ahitan. Ahinla, kei lunglam hilouvin, nangma lunglam hihen tin akitulut kit in. Hia tuna itaonau jong hi hung kho cheh cheh ding ahin. Imakhova gal jong hi hung kho cheh cheh ding ahin. Hia Pakaiyin, Meitei te toh gal chu tahsa gal ahi bouve ti. Chusanga khoh jo, thupi jo chu, gal len jo chu, nangho sunga gal hi ahi ti. Eiho sunga gal jo hi gal dihtah lhagao gal chu ahin. Hia lhagao gal isatna diuva, tunia gul banga lungthim chih jong angaitan, vakhu banga nunnem bebe jong angaitan, nasatah a hi gal bol dan hi, tahsa gal bol them hon jong gal jona nei u hin, lungthim them hon, lhagaova jong gal bol khat hinauva eiho jong lungthim ithip jep u ngai kit tan. Gul toh kidou chu, agul lungthim put iput lou vaile gul chu kijou lou ding. Kelngoi khat chu ahona ilhalut theina dinga chu, akelngoi lim iput louva, akelngoi chun jo theina dinga chu, akelngoi avakhu banga chu, ama banga chu ichonphat louva, inunnem kit lou vaile, ama chu ahon la ahung lha thei kit lou ding. kilalut thei kit lou ding ahi. Hia tunia eiho lhagao gal sat ihi. Apipen tuchung gal hi, tahsa jong ahi nai, ahin apipen lhagao gal joh hi ahi. Hia lhagao gal isat nauva hi, lhagao gilou toh ikidou nauva, Satan tabanga lungthim thuh duha inei u angaiyin. Chule, lhagao mang ho ihuhdoh na dinguva, ikelngoi chan khompi hovin, eiho a kona Pakai o ajah uva, ahon lah a, ahung lhalut theina diuva, ahon lah a mo jong jao theina dinguva, eihon jong, kelngoi ho banga chun, inunnem kit u ngai ahi. Eihin chihtan angai tan, ngailutna hi, nei meimei hite, nei tahtah hung ngai ahitai. Hin galsat tahtah ahiuvin. Ahithei le eimut soh hon jong, kihambol kit u tin pung 2 sunga. Taochaina hung kinei a, amen, akitel dingdoh lip thet. Ataona sunga chu imumu kit. Amen, akichai te, tunia ding tile, lip thet a dingdoh kit. Tamtah kahet nei ve. Hitabang ho chu hilou ding ahi na. Tao jou jou le chu inop le mut thei chu. Taona sunga chu, 2 hour sunga chu, lip thet a lunglim geh cha hi. Imit sin pat jongle, ilungthim hi lip geh ahi. Kigo sa ding ma um jing angai tai. Hia hi imut suna lhagao. Pathen koma tao tin ikilhan teng ule, Pakai, tunin vang ka imut louna dingin, imut suna lhagao keiya konin lamang in tia ikitao diu ahi. Lhagao chun ago nai, tahsan a ajolal na um nante. Hijongle, pung 2 sunga kihambol ding ahi. Nikhat Pastor Mangboi in ahin seinan. Ilanga katou le hah in, khula katou le hah in. Khula katou hah cheh cheh ti. Tuchung gal isat tabang uva nom lou ahi sopite. Chela noptah a kitou uva, tulhanga kitou uva noptah a gal kisat dei bou ve, hahsa pou te. Christa dinga ihinna bon, ithisan bon kitoh ngah ma, hilai muna tou uva imut soh ho chu ipi ham. Hahsa lou hel ding sopite ho. Kakhut kaban kitan jongle khoh kasah lou hi Pakai a dinga. Hilai hung kiphong pa a dinga hi, kahinna bon kapeh sai tai. Genthei mong mong kisah lou hel ding sopite. Khang 10 phatthei kidong ta dinga, kum 3 bou kitao nalai hi. Khang 10 natu nachan phatthei ahin don ding chu, leiset a jong, nang thi hel jong chun khoh lou hi. Natu nachan, nasun napai, inam ichi iphung ichang uvin, inam pumpiu vannoi hetna Pathen, khang 10 atunna dinga chu, eiho jousen, ithisan u, imitlhi u simlou, ithisan u, ihinnau toh jongle khoh lou hi. Touna chan lal ho pou, ahilou le tulhanga tou ho pou, ipi ho pou, genthei kisa pou te sopite. Thi hijongle, man hijongle, Pathen o, Pathen vilna jal a, itu icha diu khankho gel a tunia, hilai muna lhagao mei ti ihiuve. Akichem kihilou hel ahi. Thanop man a thada man hilou hin, Pathen thupeh hin, Pa thupeh chu kinit ahi. Ipi jeh inem katu kachan, khang 10 phattheina, hiche nam hi, nam noinung penpen te. Vannoi a Pathen in, vannoi in ahet, atung tauve ti vannoi in amuna dinga kitao joh ahi. Ong hom kichum hilou hel ahi. Hilai muna tulhanga 2 hours sung, katou meimei nga, katao meimei tia kitao hilou hel. Khang 10 chan geiya dinga, tonsot a ding chan geiya kigel a. Malai solchah ho, malai themgao hon. Leiya jong mun anei pouve, vannoi amaho umna hoi ahipoi. Koiman amaho chu ngailutna neitah a lalut pouvin ahi. Anam in achin a insung a apei ngen ahi pouvin ahi. Ahot ngen athet ngen ahi pouvin ahi. Ipi jeh inem vannoi mi ahitah lou jeh uva vannoi in ahot dem. Van mun chu amaho ding ahi a chu, vannoi chu amaho dinga sem ahilou a chu, vannoi chun amaho chu athetna, ahin peidoh ahi. Van mun chu amaho ding ahilou jeh a chu, amaho jong kipeidoh kit ahi. Vantil gilou ho chu. Hia hilai muna, sopite genthei vang kisa mong mong pou te. Nomtah a touva, anom nu imu thei nalai hin. Hiche ipi mong mong hah ding ham. Kei vang genthei kakisa mong mong poi. Nom nomtah a kaji kacha toh kajan soldoh a, jingkah a taona kache a, sun le nomtah a kahung a, hilai muna Pathen thupeh hi nomtah a kaleiset hinkho sunga, kadam sunga, idam a le kum 40 hung kilhung ding ahitan. Hiche sunga hi, kum 2 kum 3 sunga hilai muna kabohkhup ma, katao sung sanga, phat mantam ding kahepon ahi. Eikisem lona phat chu kamang tai tia kakigel ahi. Hiche phat kalval a, phat mantam umpoi tia kakigel ahi. Athi ding thotho chu, hilai muna itao sung kithi jongle phanalai ahi. Koima thilou ding kiumlou ahi. Kit jong angaipon ahi. Iguchat ilahchat jeh a vang, toltha jeh a vang thi ding ahipoi na. Pakai min jal a, Pathen thupeh nit jal a chu thi ding ahi. Pathen chate hiche chu thi man Pathen in eikoipeh u chu ahi. Hin tu chungin, Pakai in thuphon nunung pen a kei jong eingaidam in, alhachanu mangchan eisutheng in, tunia keima hinkhoa kona kahin lahdoh nom khat, kahin sei nom khat um. Pathen jal a hilai muna, Pathen lhagao mei tih dinga, mitsah lou dinga, thupeh eipeh eingansei toh kilhon a, koima ngansei kei poi, Vanlaltouna Toupan eingansei. Mopohna eipeh ahin, Pathen a kon ahin, Pathen ama tah nama dinga taovin tia nganseina eipeh. Henge, phat jong chu atam chan pen loi chu kihi in, kaseina in, April lha pat a tuni chan geiya jong hi, tukum sung jenga jong nikhat jong, jingkah simlou sun a jong nikhat jong thonlou hel a pang nalai kahi. Akah le khat nahung, akah le khat nahung lou um mei thei hin na, boina jeh jong hinante. Ahivanga, nikho aja ja, aja khat, aja ni a, nikhat jong guitan louva, niseh a pang chu kikhat mei thei ho lah jong. Atao ho jeng lah jong. Ahivanga mihem in tupna khat chu, doina khat chu um ahile, kijou teitei hi Pakai jal a. Ijong lhepna kitoh lou ahipoi. Insunga kon hen lang, koiya kon hijongle, lhepna chu kitoh lou ahipoi, patepna chu kitoh lou ahipoi na. Ibon uva itoh soh kei u hi. Eima chan cheh ding, ijo kham ding, Pakai ichung uva patepna koi soh kei kit hi. Chu chu sei lele jong kangai deh poi. Ahin tuni in kahin sei nom khat um in. Kei bon jingkah seh a kitao va, sun seh jongle jo chan a kipang nalai a, Pathen henga taona lamkai sunga jong, Pathen angsunga idin phat toma jong chu, Satan jah thei ding, manchah thei ding, thu chang khat chang ni kaseidoh thei ahile, adang hon ijat naseidoh diu tam? Ina che phat le, tao pat hilang taolou pat hijongle, kum 3 sunga hi Satan manchah thei ding thu ijat naseidoh hitam? Satan manchah thei ding phone namanchah a, phone hi kaha manchah peh u ahi tin, phone mangcha a, nampi khantouna ding hilou, nampi suhsetna dinga, ijat nakhutmu hin aseidoh hitam? Nalei chun jou ijat aseidoh hitam? Nasopi nou nanao kipalna ding. Nasum manchah chun Satan deilam joh a, Pathen deilam hilou, Satan deilam a sum ijat iti namanchah tam? Kakithem channa ahipoi. Aniseh a tao ho bon chun, seikhel Pakai masanga kanei thei uva ahile, ataolou Pakai o jalou ho chun, Pathen thu ijat nabelap u tam? Pathen thu ijat nalah mang u tam? Pathen thu nangma deidei ijat na kihilchet be ding tam? Tuni in thabeh in kigel sen kit u tin. Lhagao mei ti lamkai khat mopohna khat changdol kahi toh kilhon in. Tuni hin Lhagao mei kati khompi ho jouse Christa jal a tahsa thisan a sopi, nu le pa, pi le pu, u le nao, nungah gollhang, boncha Pakai mina kati e. Eiho jong kisutheng u te. Thangneo jong katheng poi. Nang jong natheng ding kagingcha deh poi. Kum 3 sung taona sung uva kei vang katheng set in kalei jong, kalungthim jong, kanatoh katham jong, aboh kiti mong mong kabol kha poi tin Pakai min in dingin. Online a hen lang hilai mun a um hijongle. Khonunga hin veho ding hijongle. Gal kipatna pana tuni chan geiya nampi a dingin thilse mong mong kabol. Kabol kha mong mong poi, Pakai dounan chang khat jong kaseidoh kha poi. Lunggel jeng jong kachamkim kei ati um ahile. Khonung teng jongle namin hin pe ve. Hilai muna thuphon um tengle Pakai idoh diu. Hitabang mi chu um mong mong le. Tunia eima chang cheh phatvet a ikivet thah uva, athah beh a ikisuhtheng uva, athah beh a ikisuhhal uva, tunia Satan o kiti mong mong lahpeh lou, ngaipeh lou ding. Pamlang thu mong mong hilai muna lah lou ding. Alailunga hung kiphongpa Pathen Lhagao Theng o bou jao tin hiche bou chu jui taute. Hallelujah. Hiche bou chu Pakai lunglam ahi. Hin tunin Pakai thuphon jong, thuphon masa, June tarik 8 a naseisa ahitan, chomkhat vang nathuh nalai diu hen, atisa chu hin. Hin tuni hin, atao ho jeng jong hi, atahsan lou ho chu min koi inlang, melmate ho chu min koi jongle chun, atahsan ho jeng jong, kei jong kalhasam e, kalhadai e. Nang jong nalhasam na, nalhadai na um inte. Nang jong natao tao vanga, nabohna ana um khante. Nang jong naleiya Pathen navahchoi choi vanga, hiche lei chun Satan manchah ding kipalna thu tamtah seidoh um ding ahi. Pakai chen nalungthim ahitai nati vanga, nalungthim a nang jong nasopi douna lungthim, tolthana lungthim, lungthim se, lungthim phalou nakanna um ding ahi. Natahsan jong hilai muna Pakai in, keima bou hilai muna kiphong, keima bou neitahsan uvin ati. Achulaiya tahsan chom chom a navakoina jong um thei. Pakai in namo kasepchil ding katun ding ahi ati hin. Aphat phat na ilah vang patepna hung lhunga, hung lhunga, eiho lah in kisepchil ji hin. Apullha jong um ji e. Chule Pakai thuphon in, hilai muna thuguh naseina khat a jong chu nasei tan, kami Israel te thusim khu nasim uvam? Nasim uva chu nahetna uvam? Abana ipi sei am? Nakholgilna uvam? Anti ahile atamjo kifel ahitai. Ka o ja a tahsan ahivanga kholgil lou jong naum uve ti kit ahi. Tunia, o ja a, ja lou hile vang thu chom ahitai. O ja a, ja a, tunia, atao lou, atao lou ahitai. Tuni chan geiya taona a pang, o ja a nisih lhagao mei tina a pang hon vang apullhan pang pou te. Song chunga chun dettah in kisa det u tin. Pamlang thu mong mong la pou tin. Phone ho pou kisuhboisah pou te. Atahsan lou ho thusei jong lahpeh ngaipeh pou te. Thengset in Pathen in, lhagao mei hi, thengset a ti dinga Pakai in eikou u hi. Hin taona gei, taona mei ti ho hin, lungtheng sel a, ngailutna thengsel a, mitlhi thengsel a tao ding pa hi thupi pen ahi. Hichea bou chu Pakai in itaonau chu, kidang tah a Pakai in itaonau chu asandoh joh ding joh ahi. Hichun eima lunglam a, eima jo kham kham pa khu hilou ding ahi. I tao jongle, Pathen a san thei dol dinga khu, Pathen lungchang khoi kha dinga hi, eiho hi dihtah a i nam diuva Pakai in taona mitlhi a galsat dinga Pathen eikou bou chu. Eiho jong taona mitlhi a galsat dinga Pathen in tao jong tao meimei eipon. Mitlhi kajah ahi ti. Mitlhi a galsat dinga Pakai in eikou hi. Hin tuni hin athah beh in Pakai henga lungthim kithum soh kei utin. Satan pansatna, Satan jah a inahi khahna, iboh nau mai le Pakai in tunin neisutheng in tin eima cheh kilhan utin. Chule, achesa hi in tuni chan hung ding jou ta. Ima khovah lhepna, patepna chom chom hung lhung thei inte. Hiche itobang huipi gopi, nung henlang twipi kinong jongle, songpi chunga kisa in ihina ding uvin kitao ute. Midang ding jong tao pou tin, oja a, tahsan a, nisih a, taona meitih a pang ho, eima cheh Pathen in ipanmun a eingansena hi thengtho tah le, lunglut tah le, kipah tah le, ibol itoh jouse, polam vet pang khu hilouvin, sunggil a Pathen ahin mu a, sunggil a kon mong mong a, lhagao a kon mong mong a, ngailutna kon mong mong a, mitlhi theng, Pathen kamsang, Pathen dei dungjuia tao ihi theina ding uvin. Taona jong, eima dei dia tao khat umin, Pathen dei a tao khat umin. Hijeh chun, tao ding jan jong hi Pathen koma kithum angaiyin, masan Pakai in seitan, Pakai in la jong, nangho lunggel nakisem u la tamtah aume ti chu na. La jong chu keima lunglam ahi angai ati hi. Chubanga taona jong chu Pathen lunglam a itao bou chu kidonbut ding ahi. Eima dei dei a, eima lunglam mo tao tao ho chu Pakai in asan deh lou. Hijeh chun tuchan hung tao tauvin, tuchan nataona hi nang ichan geiya nakhantou am? Tao dan ichan geiya hi, hitobanga hung kitao le Pakai in asan am? Kathusei Satan amangcha tai ti kahin het phat in, Pathen koma ngaidam kakithum. Satan manchah thei kaseidoh kha Hepa neingaidam. Lhachanu toh kakihetkhelna themthem umin, Pakai nalhachanu toh jong avelin kakihetkhelna ho neikihetthemsah uvin lang, neikingaidam tosah uvin. Hilai kataona chu vannoi hetna, nampumpi hetna, hilai muna kachang seh seh a, jingkah a koiman eijahpeh lou, kachang seh seh a Pakai koma kataona chu Pakai in apat pan a eidonbut jeng ahi. Eingaidam in, alhachanu mangin eisutheng sel tan. Pathen in kangaidam tai, natheng tai tia ahile vang chun, Pathen asei ngam ahile vang chun, katheng tei tun vang, kaboh tahih. Atahsan lou ho bangin kaboh poi. Atao ho mihem kimkhat tobang jong kaboh poi, katheng sah e. Pakai mina kasei. Tuhin, eiho jousen tahsa lhagao lungsung thina hinkho manga, mitlhi theng manga, nampia Pathen lhagao meitih dinga eingansenau, niseh a pan ilahna pau hi ipan jou peh theina diuvin Pathen henga thahatna kithum utin, tahsan thengin dingdet dingin, songpi chunga kiphutdet dingin kitao cheh utin. Athupi pen, Pakai in nampi gal ijona dingu, galsatna thupi pen chu taona mitlhi, ngailutna mitlhi chu ahi. Mitlhi theng chu iboi Pakai in adei chu. Hin sopi khat le khat kingailutna tahtah, lhagao mangailutna tahtah, atahtah pa, mitlhi tahtah pa, mitlhi theng pa ho Pakai in angeh ahi. Hiche mitlhi chu kithumin, tuhin ibonchauvin ana tao ute. jong alungsetna kidang e. Pa un, pa un, andang kelngoi nou a um ta. Hallelujah, amen. Hallelujah. Hinding ana. Amen. Hallelujah. Hepa. Nisih lhagao mei tia apang nachate jouse, nasepai jouse Pakai, lungthim neipeh uvin. Kalungsung u, kalhagao u, kahinna u, nathisan in avel in eisop thengpeh kit uvin lang. Tahsa lhagao kisuhbona tin cheng toh nangin eichom khan uvin. Namai vah in eisalvah uvin Pakai. Kahetlou kah uvin Satan manchah kana kisoh thei jiuvin. Kakamchang ho jong, kataona jing u jong Satan in ajah thei nalai. Hitabanga Pakai, nachate nangin namun thenga taona mei mitsah lou dinga nisih a kapan nauva Pathen, nalhacha namitheng pol in, mi thu kahil kahil in, keima tah lah lou kahi kha ding kati ajai ati. Tuni in atao khoma nisih a online hin amun tah hin la tao ho lah a apulha kaum louna diuvin katao uve Pakai. Keiho tah jong Pathen, vannoi nung joh kakile hei uva, Lot in neipi kabah louna diuvin katao. Kamakho uva cross um jongle kapal galkai jouna dingu, chomkhat thou uvin nati Pakai, thohhatna neipeh uvin. Vannoi nangin nana jouve, ngailutna in. Ngailut umphona kipho in cross gal, vannoi gal najouve. Keiho atahsan hon jong kanam sung uva, ka insung uva, keima tah jong, keima chung tah a jong Pakai, gal hi namin jal a, tahsa mihing ngaichat le, insunga kon, houbunga kon, khosunga kon, penpi sopi tah a kona jong, koi hita jong, tohkhompi a kon hijongle Pakai, lhepna patepna hung lhung ho hi namin jal a kagalkai jou theina dingu le galjona kachan theina diuvin, cross na galjona chun ngailutna galvon chu neithum cheh tauvin tin, mitlhi theng nampi kitundohna ding lhagao mitlhi chu kabonchauvin neipe kit tauvin tia Jesu mina kahung tao u ahi. Ana tao jom kit u tin, mi kitah lou thum chungchang thu ahin sei tan, anina, mi kitah lou thum na um uve. Kachate chu ipi dinga vantil gilou ho koma kapehdoh ding ham? Kacha tukal vah mang kit tahih in. Ama hi keiman vahchoi la sa dinga keiman kakou hi, kacha, kalunglheina cha hijing tan. Pathen in lhagao angailut dan dan chu, Sheol kama kot chabi lhali ana kikamkhumsa chu, Pakai in lhagao chu a-it behseh, angailut behseh, vannoi pumpi sanga mantam ahijeh in Pakai in vantil gilou joh chu chabi akamkhum tan. Achate lhagao thum chu Pathen in eihuhhingpeh tauve. Hallelujah. Lhagao ngailupa hi, hichan geiya chu ngailupa hi. Tahsa dol in chun Pakai in akidah ni jong um inte. Ahinlah Pakai in tahsa a um lhagao chu angailut jeh in, lhagao chu ana huhhing e. Akouna bangin, kacha, kavahchoi lasa dinga nang hin kakou nahi ati. Alhachanu evangelist nu chu, Hoinu chu ana houpi tan. Imu soh kei te, vannoi mit imu uve. Hiche nikhoa kipah lou chu, vantil gilou ho le vantil gilou manchah ho bou kipah lou ahi. Van miten jong akipapi uvin, van chaten jong akipah jiuvin, lhagao ankong isohkhom uve. Hallelujah. Golvah ankong isohkhom sah uve. Tahsa jingin jong hilai muna insung mite, lhachanu mangchan, tahsa tah jong ankong ikisohkhom in ahi. Van mite jong, vantil te jong kipah a, hilai muna chate jong kipah a, hiche nikhoa kipah theilou jouse chu aboi nei bouve. Aching kigel jongle chun angol nei bouve. Lhagao khat ahung kile chu, lhagao khat bouseh kile a jong Pakai kipah ahi. Van mi hon kipah jeng ahi. Melmapa joh Pakai in chabi akamkhum tan, achate lhagao joh chu Pathen in ahuhdoh in ahongdoh tan. Hallelujah. Kelngoi ho, kelngoi hon lah a ahung lhalut tauvin. Ahin, kelngoi mitheng ijat ham khat nana subuh man tauve ati nahi. Amaho keu hilouvin, mi ijat ham khat jong, kelngoi ijat ham khat ana kisubuh tan ahi. Pohnat na um e, tunia. Amaho thum jong, amaho li jong taopi kit utin, evangelist nu Hoinu lamkaina a, ana vamang khompi ho, mi kitah lou hi khompi ho, tuni in, Pathen in eiho lah a hon lah a, tahsa lhagao ankong isohkhom sah kit tauva ahile, amaho jong avel ama, avamang kit louna ding taopi ute. Chule, amaho a kona ana kisubuh ho jong chu taopi kit ute. Chule tunia, Pathen ahung lona pipen chu, lhagao mang huhdah ahung hi jeh chun tuni in, inam sung uva, iji, icha, insung uva, ihoubung sung uva, lhagao mang tamtah um nalai. O jasa ho ban chu avamang thei ahile, o pum jalou ho chu iti mong mong a hung vahlut diu tam. Taopi ute sopite, hiche bou chu hi Pakai in a-it pen chu. Natahsau sanga nalhagao um masa ahitai ti ahin, hia chu lhagao hi keiman amang lou dinga kasem ahi. Keima a kon mong mong hinna kapeh ahi jeh chun, keia kon mong mong in hiche lhagao hi aman ding kanom poi. Hia Pakai in eipeh u hinna lhagao, kelngoi ho lhagao, mitheng ho lhagao hi Pakai in aman ding nom lou ahin. Hin inam sung uva, tuhin mi kitah lou thum tia amin vo jeh a chu kahin sei jeh hin jang keiya, Pakai sei bangma kasei ahi. Amaho jong vahmang kit talou hela, hilai muna akitudat theina ding uvin taopi utin, chule amaho a kona Satan in nei kichem leh, ijat ham khat ana suhboh ho jong Pakai in eisuhthengpeh na ding un taopi kit utin, inampiu sunga, insung uva lhagao mang, o jalou ho, alhagao vahmang ho, alhagao hentanga um ho, chonset suh a um nalai ho, diabol suh a um nalai ho, cha hina kihet nailouva, cha hina kiheimil a, vahmanga, suhma um, vannoi suh, chonset suh, leng le lalo suh a pang nalai, suh chate banga um nalai, kelngoi ho, isopi ho diuvin tuhin lainat tah in mitlhi pumin ana taopi kit ute, tao ute. nachate, avahmang ho jong Pakai nangma in, tuni namun thenga nangma in nei sutheng peh uvin lang Pakai. O nang nei thohkhah peh uvin, hoitah in dingdoh uva, namin jal a, galjona hinkho napui ding katao Pakai. O, nakouna bang, navahchoi lasa dinga nakou u ahi. Vo Pathen, nangailutna het dinga nakou u ahi. O alhagao u ngailupa nangma lungset. Kasopi ho Pakai, avelin nei sutheng, avelin nei sutheng, avelin nei sutheng. O Pakai, hitia chu kelngoi tamtah kisubuh man ahitai. Nakelngoi abuh a, O Pakai, nakihen um jongle, tuni nikho nei suhlham peh ding katao. Nei sutheng peh uvin, avelin nathisan chu nei sop theng peh ding Pakai. Namun mun theng ahi, atao ho jong katheng um ngai jin, katahsan nau jong Pakai atheng ngai jin Pakai. Lungset in hepa. Kasopi ho jong nang nei sutheng peh ding Pakai. Kelngoi hon lah a, O, golvahna enkong, lhagao golvah enkong, kasokhom nauva Pakai, eitia sokhom jing theina dingin Pakai, amaho jouse Pathen nangma in phattheiboh, na-ol jahsah in, naseilo, napuilut lo, nahetsah ding katao uve Pakai. Kakipah uve, kakipah. O Pakai Pathen, kanam sunga Pakai, tuni sangeiya, O Pa, nagaopuina ho, Satan sangthang kul a um nalai ho, muthim gam a um nalai ho, lungsetna abonchan nangin hepa. O Pakai, thangkul a um nauva nei suhlham peh uvin, nei kaitho peh uvin, O nei huhhing peh ding katao. Nalhacha ho nei mangcha, O Pa, Jesu. Gilou pa thalpi thalcha, kaphalmit jou theina ding. Keiho, O Pakai, Gideon le sepai namanchah bangin, keiho jousen nei mangcha uvin. Lhagao mang tamtah huhdoh ding le, mi khat in lhagao mang khat beh kahuhdoh jou theina ding uvin Pakai, nei panpi. Nalhacha ho namin nei panpi. O Pa, nathuhinga kamu bang uva, nacha avahmang ho jong, Pakai, nangman nahin lepui kit a, melmapa joh nangin Sheol kama chabi, melmapa joh vantil gilou joh nangin nakamkhum a Pakai, nachate lhagao ho nei huhdoh peh jeh uvin namin theng kathangvah uvin ahi. Tunia jong Pakai, kanam sung uva Diabol chate chon banga chon nalai, soh chate um banga um nalai, sum soh, vannoi soh, vantil gilou soh a um nalai kanam sung uva Pakai, soh tang tamtah um nalai hi. Lungset in amaho jong Sheol kama chabi kikamkhum jong tamtah um nalai inte hepa. Lungset in lhagao boina avop ma, asuhgantha a lhagao damun a apuilut ding jong tamtah um nalai e, hepa. Lungset in amaho jouse jong keiho lhagao nahuhhing a, nalhacha ho, mi kitah lou ho jong nangin nacha tia nang kitah tah nalahlut le, kanampiu sunga avahmang nakelngoi ho, lungset in amaho lhagao jong nei huhhing peh ding uvin, Jesu minin kahin taopeh uve. Amen. Taona sese nachai phot utin, natao jom kit ute, thumveina dingin. Tun vanmi khat kamipa Paul nahoupi diuva keiman phat kapeh ding ahi. Nam pumpin Pakai kouna phat sunga aphat laplel louva, Pathen chate ahina kiheimil jousen Pathen, Pa Pathen ngailutna o aphatcha a, Pathen vilna phat sunga, Pathen o kijah lai nikho sunga hi o ahin jah theina diuvin itaopi kit diu ahi. Mitheng Paul chan gei Pakaiyin ahin jah a ahin manchah lona chu iheuvin, atahsan ho dinga Paul toh kibangin eikoi uvin, atahsan lou ho dingin hiche phat sunga o najah lou le tia achunguva hamsetna lhung dinga um kit in. Tuni in Pakaiyin mitheng Paul chan gei athu isim sim pau. New Testament lekhabu atamjo ajih a, Pakai in athu hing ana peh pa, athusun ana manchah pa, tunia akamsang tah a jong, a-o eijahsah tah uva ahile tunia hichan geiya toh lunghei theilou ho vang chu ahamse mong mong ding ahitai. Lungset tah in, tuni hin, Pathen vil phat le, tuna eiho jong, ahona tua hi, nisih taona jong hi, akichai ni um ding ahi. Pathen vilna jong hi, o ijat sung seu hi, chejong hi, abei ni hung um ding ahi. Hilaiya, phat lap lal louva, tia thuphon a sei ngel ngel chu. Mitheng Paul kamchanga sei ngel ngel a, phat lap lal louva ati khal khal pa hi, gil kasai. Hia chu Pathen vilna phat, hiche phat hi, hiche sunga hi lap lal lou hela hi. O ja teitei na ding uvin, inam pumpiu sunga, o ja lou ho. Kinelpi jongle chun phachom pontin. Na taopi le chun aphachom pen ding bou ahi. Hil jongle chun ama jong nang jong nan le hil kit ding ahin. Na themthu sei jongle chun nan oimo ding ahin. Ama jong them kisa, ching kisa ahitan. Alailunga hung kiphong, Pathen jeng bon, anil kal a, adoudal a, a Pathen joh chu ale hil thei ahile, nang hil a kidoi ding lou hi. Nabol thei chu taona joh hi. Don hung donbut hih beh in, kan hih beh inte. Hichun, eiho o ja masa hitauvin, o hin ja nukhah ding ho. Eiho banga, o ja a kipana nei ihi tah bang uva, eiho banga kipana anei theina ding u. Eihon lhagao va hinna inei uva, hinna lekha va Pakai in imin u jilut sa koi ta. Amaho jong min sung lou ho, amin u jilut na hung umna ding pa thupi pen ahi. Api pen, hiche gal hi, gal ahipon, Pakai ngailut kouna gal ahi. Akhuti ahile, kouna chu jah teitei ngai ahi. Kouna o, kouna phat sunga, kouna dah, agin laisea hi, agin sunga hi, kouna o hi, ana jah teitei ding taopiu te. Pathen jal in Pakai hilai muna, thuphon asei sai tan, keiman, mi khat bou kana kou pat ahin. Tuhin asang sang na kikhom thei tauve. Hallelujah. Akhuti ahile Pakai in tua jong kouna nunung ho jong chu nukhah ho jong chu ana jahsah thotho ding chu. Aja lou ding mong mong a gon jong um nante. Ihet tau chu la. Comment khat na mi khat in, Pakai Jesu ama tah hung hen lang, tahsan mu thei in kakoma hung hen lang. Hilai muna thuphon khu natahsan ding ahi. Natahsan lou uva ahile, damun nalut ding ahi na. Natahsan lou uva hithei lou hi. Natahsan ding ahi ti jongle, Jesu ama tah hung jongle, nom ponge ti chu. Khat pan comment ana bol kit na chu ipi sei kit nam. Inampiu hi, igam u hi, hilai muna, GMFDI a hung kiphong pa, GMFDI jeh a hi, khulai muna kona hi, Pathen phattheiboh ati ti khu, atah hung hi a, hilai muna kona khu, inam u hi, kitung ding ahi ahile. Kitun dada bel e kati. Nom lou ta chu. Hichan gei lungtah ho chun. Nang le kei in ipi lo ta ding. Hung o, vangam o ja khom ti kipah khom ti. Vangam a kilhon lut te tia mi ama kinom lou. Kei vang damun che tange ti chu nang ipi nalo ding. Chu a chu alona jim lou hi na. Ama chu isam. Hichun athupi pen chu tunia mitheng kelngoi ho. Pakai in akelngoi chengse o, jahsah ahin, keltah lah a lhakha a, keltah hon apui mang tamtah umin, sakei in, ahilouleh ngeihon in, sial ten alungthim thim a abol a, alhim imut ho jong tamtah aume. Hiche chu itaopi jo diu ahi. Asial ho chu ngaipoi. Akeltah ho chu ngaipoi. Mi akeltah hi chu. Akelngoi bou kilheng ding ahi. Asial ho dinga mun umlou chu. Agul ho dinga chu ummun umlou chu. Agul chu mi agul hi chu la. Ahi ding mong ahi. Gul jong chu agul hi ding mong ahin. Adoudal ding mong mong ahi. Sial jong chu mi sial ahi. Ko aneisa ahin. amithengte chu apuichat ve, alhep lhah ding mong mong ahi, sial ahi. Ahina chu kikhel theilou. Sial ho dinga tao ngaipoi. Gul ho dinga taopi ngaipoi. Gul sisun ho dinga taopi ngaipoi. Ahinla akelngoi ho, Pakai in aw ja dinga agon ho chu eihon ija masa uve. Aja nailou kelngoi hi a, aw ja nailou. Ahin ja ding ho dingin tuhin kouna phat sunga hi Pathen in ahin thohkhah uva, ahung lipdoh uva. Eihon aw ijah bang uva, amahon jong aw ajah theina ding uvin, kelngoi ho kapiu tin, kelngoi ho dingin mitlhi sengin ataopiu te. Kouna phat sunga aw ja nailou kelngoi ho jousen, mitheng ho jousen aw ajah teitei na diuvin, tuhin taona bih thumna dingin natao ute, tao tao te. Na mitheng bol aw najahsah, na namlhangte aw neihung jahsah, neihung kounauva Pakai, na aw ja thei a, kelngoi a neisem jeh in, na min theng katao. Pakai, kel tah, gulse, sial, tunia Pakai, kelngoi lhem lha. O, kelngoi gu lha. Pakai, damjou talou ding. O, kel hi a, kel tah um e Pakai. Hiho, lhep lah noiya um na ka. Kelngoi chengse. Kelngoi pa. Na mitheng. Lungset in na vil na phat um sung. Na aw jahsah teitei. Na sumkon gini Pakai. Ajahna ding uvin. Amit le bou keusah. Alhagao na khangou sung. Adinna mun mun hoilai ham. Adinnau hetsah ta. Amen. Hallelujah. Lungsetna kot kihon sungin hung lut in gamthenga. O Pakai, ka Pathen u Hepa, kum thum jen kot neihonpeh tauvin. Kum thum sungin sun le jan in kot akihongin, akikhah pon. Na kelngoi tamtah na aw ja in, na mun theng na lailunga Pakai lhagao ankong, hamhing dum ho, kanekhom un, kadonkhom u, kakipah khom uve Pakai. Kou masat lhen masatna nangin na aw neijahsah masat jeh uvin, kalungkot u neihonpeh uva, kamin u neisuhvahpeh jeh uvin namin theng kathangvah uve. Gul sisun in achuh kha a, gulgu nei kha ho. Sia, duha thuh pan alhep lha a, na kamsang ahei koi lepeh a, ahilou lou lama apui ho. O Pakai, ama chonpha kigel a, alhatna hi, kel tah lah a ana lha kha ho hi. Lungset in Hepa, hiche kasopi ho jouse u hin, navil na phat hum sunga, nakelngoi tah ahi ahile Hepa. Na o hi, ajah teitei na ding uvin. Keiho o, na o neijahsah u le keiho ban, lungset amaho jong. Jahsah le chun jatauvinte. Pharaoh lungtah ban nasuhnem ahile Pakai. Houlhacha ho lung jong suhnem le chun Pakai hetauvinte. Ijakai nang nabol thei ti katahsan uve. Lungset in kanampi uva. Nakelngoi chengsen na o kajah teitei na ding uvin. Nakelngoi na o ja masa hon. Na o hin ja ding, nakelngoi anukhah ho dingin, Jesu minin kahin taopi khom uve. Amen. Nungah Vahsin, la hin san tin. La sah chai chai le in neipu Thangsei in taojona nei le, tusun a dinga kimansah nau phat chai nai te. Pathen vahchoina dingin Deikip Lalna Leiset ti la hin sange. Deikip Lalna Leiset chung hi kipana chamkim joulou, lungdei ho toh kakikhen kitna gam ahi. Leikan theina dalha in, thina puldou talouvin, luikana gam hi nungsun in, Pakai avahchoi jui. Chugam noma chun lungdei hon kikhenna um kit talou ding. Sun le jan jong kisei kit talou hel ding. Khanna thim thu jong kisei kit talou ding chu muna. Ol hun kal kanga lal nge, goldei te lenna gam. Chi masaten eingah jing ui, alen nau Zion a chun, kakalai ni bang tang kate, chu gam kalhun te. Jordan lui kinong jongle, Leng Jesun neipui jingin lang, chi masa ho toh kimaitun, kimuto tavinge. Chugam noma chun lungdei hon kikhenna um kit talou ding. Sun le jan jong kisei kit talou hel ding. Khanna thim thu jong kisei kit talou ding chu muna. Ol hun kal kanga lal nge, goldei te lenna gam. Leiset dunglonna gam, phat khat ding kei jong chung mun nom, thokit chate lenna gam a, tonsot in cheng tange. Chu gam nom a chun lungdei ho, kikhenna um kit talou ding. Sun le jan jong kisei kit talou hel ding. Kana thim thu jong kisei kit talou ding chu mun a. O lhun kal kanga lal nge, kol dei te lenna gam. Pathen in phatthei boh peh tan. Namit sing uvin lang, lunggil in ken ogin hung tao kate na, tao tao te. Ka kipah uve Pakai, nikho pha neimusah uva, tuni nikho a jong taona mei semkong dinga neingansena ho, apat apat achaichan geiya neipuilhung tah jeh uvin namin theng ka thangvah in nakom kipah thu kahin sei uve. Pakai Pathen, jing nikho jongle, chusanga hoijo le phajo a, nalengna ka tohkhomna ho, nang ka vahchoinau, nang ka thangvahna ho Pakai, mukit thei dingin, ka hung kikhen nunga, na Lhagao Theng khat cheh a neijui uva, Pakai, na kipana thupha lhangsam dinga, ka hina dungjui cheh uva, neiman jing diuvin, na panpina ngaicha in, na koma kipa thusei in hatchungnung ka Pakai Jesu min ka hung tao uve. Amen. Gari chabi, chulanga hi Activa chabi khat aume, chabi mansahna um uvin. Gari chabi mansahna um mo, amansahna um uva le langa nahung kilah thei u ahi. Yam. Pa me he pa nahung kimu tai. Sandal kengkoh eima eima kibu te.